Angamale shemenya ang binilay bo important ya tofano bo anilay bo onek important ang tabuk fano bo no mutuklay tongko jefro bini sms phayo joto samuya kare buino reply dia kare bono sukang reply deo daily horo thuya kare bono naisingko omutero bono online file sidi omono khulumo ang haifano bo ano reply dinani kosto ngjakna haifano je borok ano kemanane kiriya bo ani value bahai saiman nai tabuk nang thangpai mani pore nang kare kosto suka ang tabuk horo Muktrwi Swbaiwi nang siwo ang tamni hingke daily horo no muitumani kabo ang nang tamni ani logi amte khaiya am sukisa kokbai tamni ano block haidina nangkha block haidi kharikha tamni bagai nang ano unblock hailiya nangano unblock khai rike chakhamun ani sichaya hingke nangano kutugi rike chakhamun tamni bagai nangani logiam ti khainani nangkha amse kisa kokbaino ano block khai dinani nangkha tini ne bagai amsukno angkha khlayo norok tini ni video no chajakani hini jodi sinnorok tini ni video no chajaki tongkhe please ke like share comment khlaina ta pokdi tai jodi sinnorok ko channel no ta phone subscribe khaya ko hingke please ke subscribe khanai di hamba jotono kaham korungo tongdi।